Günaydın. Yeni uyandım. Yataktan kalkmaya üşeniyorum ama yapmak zorundayım. Yok, şimdi çıkacağım. Sen evdesin bugün. Lavanta şeyini sıkmadın diye oldu. Geldi. Takılırım. Kedinin videosunu çekiyorsun da. Doğru aslında. Şuraya da. Biraz yorgunum. Arkadaşlar saat 4:17 ve planımda o kadar kontrol edemediğim, elimde olmayan aksamalar yaşandı ki. Çünkü okulun saçma sapan bir işi ayarlayamaması yüzünden saat 11:30'da halledip eve dönebileceğimiz bir iş için biz saat 4:30'a kadar hastanede beklemek zorunda kaldık. Yani bir şey de yapmadık. Sadece bekledik. Çok detayına da girmek istemiyorum ama normalde şu anda sporumu yapmış, market alışverişinde olmam gerekiyordu ve tavuklu bir salata yapacaktım. Ama şu an her şey çok aksadı. Saatlerce sudoku oynadım. Yanımda tabletim de yoktu. Çalışabileceğim bir şey de yoktu. Sebebiyet veren kişilere karşı içimde öfke hissediyorum ve bundan çok rahatsızım. Öfkeyi kendime yakıştırmıyorum. Spora gidip gitmemek konusunda çok kararsızım. Biraz enerjimi tartacağım. Belki yarım saatlik kardiyoya gidebilirim. Şimdi daha önce aldığım bir limonata özütü vardı. Şekersiz bir limonata özütü. Onu yapmayı deneyeceğim. Şimdi utanmıyorum ve odanın şu haline bakın arkadaşlar. Şunlara bakın ya.
Primer ya da sekonder diye ayırıyorum. Bir de monosemptomatik ya da non-monosemptomatik. Monosemptomatikte tek şöyle 2 konu çalıştım. Şimdi üşengeçlik yapmayıp spora gitmek istiyorum. Veya yaşlanmak gibi durumlar olur. Mikobakteriyum ilginç yapısı olan bir bakteri. Glikolik asitten yapılan bal mumu yapısında bir hücre duvarı vardır. Bakterium tüberkülozis genellikle inhalasyon yoluyla bulaşır. Ekstrem drug rezistans tüberküloz. Bunların tedavisi Günaydın arkadaşlar. Size anca günaydın diyebiliyorum. Sabah çalışmamı yaptım. Bugün dersim 1.30'da olduğu için uyanır uyanmaz derse başlamadım. Böyle 1 saat kadar oyalandım. Sonra başladım. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım. Sonra Guillain-Barré vaka sunumu hazırlamam gerekiyor. Sonrasında da hazırlanıp okula doğru yola çıkacağım. Şöyle bir kombin yaptım. Takılarımı da göstereyim. Aslında biraz sıcak oldu ama sunum yapacağız. Zana sunumu açıyor. Yemek olana kadar şöyle biraz... Ay çok geldi, çok geldi. Güzel. Annenizle yalnız bırakın.
alerji belirtileriyle örtüşüyor. Spasticite. Beğendin mi? Okuyun. Telefonu da aynaya taktım ve aynanın hiç sağlam olmadığını fark ettim şu an. Toplantıya katılmam gerekiyor bu sosyal medya ile ilgili. Çok hafif bir makyaj yapacağım. Biraz şuralarıma kapatıcı süreceğim. Şunu kullanıyorum. Ruj sürebilirim. Rimel falan filan uğraşamam şimdi. Şu ve şu. Girelim bakalım toplantıya. Bakayım bir kamerama. Bluetooth'umu kapatsam mı? Senin kulaklığa bağlanmasın. Sen girebilirsin bu. Ömer'le bir Türk kahvesi içeriz. Bir değerlendirme yaparız kendi aramızda. 2 saat etüt yapıp spora gitmek istiyorum. Spor dönüşü derse devam edeceğim. Çünkü sınava çok az kaldı. Patiklerimiz. Çok iyi. Benimkisi kuş geçti. Seninki diğer kış aşkım. Peçete. Anlatayım ben. Uygun görürsünüz dedi onu ben demeden. Cerebral palsi çalıştım biraz. Biraz izledim. Birkaç tane daha video izleyeceğim. Önce bir bulaşıkları yerleştirip spora. Bunun rengine bakın. Dip yaptırmaya gittim. Bu arada benim oturuşuma bakın. Yaptırdım ama bir kontenjanı oluyormuş salonun ve o kontenjandan sonra yeni kayıt için tarih verebiliyorlarmış. 3 hafta sonrası için verebiliyorlardı. Yani pişman olmayayım diye yaptırdım. Tam böyle moda girmiştim. Şimdi gitmemle gelmem bir oldu yani. Pilates, gym, yürüyüş, tenis bunların hepsini aynı anda götürebileceğim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir saat oturup soluklanmak istiyorum. Zihnimi arındıracağım. Planımda güncelleme yapacağım. Tavuklarım güzelce marine olana kadar da oturup derse devam edeceğim. Şuna bakın. Noel Baba şapkalı takmış hepsi. Gecikmenin muhtemel bir açıklaması olarak kabul etmemiz gerekecek. Ama aynı zamanda Evet arkadaşlar. Benim yemeklerim böyle şov. Sevmeye başladım mutfağa girmeyi. Anlık şey oluyor. Getirmesi ücretsiz falan oluyor. 2 saatlik falan. yemek yerken oyalamak. Kutu şekerini biraz tarihi geçmiş olsun. Ne olacak kızın tarihi geçmiş olsun. Elimde tutuyorum ama. Ne zaman yaptım zaten. Bir şey olmaz. Umarım mahvetmemişimdir. İçim öyle.
Öyle yapıyorum. Günaydın. Dün çok güzel bir gün geçirdik. Havada vakit geçirmek çok güzeldi. Doğanın renkleri çok güzel. O yaprakların renkleri, ağaçlar, kediler, köpekler. Bugün tam olarak nasıl bir gün olacak belli değil. Bir sağlık sorunu yaşıyorum şu anda ve bununla ilgili hastaneye gitmem gerekebilir. Süreç nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Şu an gözlemlediğim bir durum var. Belirsiz bir şekilde başladı gün. Eğer her şey yolunda giderse ders dışında, rutinlerim dışında 2 saat özel dersim var sadece. Ben yeni uyanmadım. 4'ten beri uyanığım. Bir türlü şey yapamadım yani. Tekrar uykuya dalamadım. Zaten 5'te de uyanıyorum. Bu şekilde.